sa'yo? Mo sa'yo. Hello po! Ako po si Bebang. At ako Yona. Ako po si Colleen. At ako po si Makmak. Ako po si Makmak. Maglalaro kami ngayon ng Tissue Challenge! Ako na unang maglalaro. Kalamansi. Oh. Ikaw naman, Mateo. Kalamansi! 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 Ay! Ang galing naman ni Mateo! Piyang-piyang, ikaw na sunod! Kalamansi! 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 Ah! Kakainin mo yan! Natingin yung mukha. Makmak, ikaw naman! Sana makuha mo din yung chocolates. Kalamansi! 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 Ay, lemon! Lemon sa'yo! Mas maasim yan! Dapat mo. Dapat lahat yan! Ikaw na, Ate Colleen! Kalamansi! Kalamansi! Ay! Lemon din! Dapat ubusin yan, ha? Kahit kuya, Hala, Mateo, ikaw lang nakakuha sa first round. Sunod naman yan, ako na. Kalamansi, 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 kalamansi. Ay! Diba, galing ko! Eto sa akin, favorite ko to, chocolate. Mateo, ikaw na ulit. Game na! Kalamansi! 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 Polvo! Sige ka na, napulbuhan si Mateo. Piyang-piyang, ikaw na ulit. Game na! Kalamansi! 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 Wow! Kaya ka na! May nakuha ka din! Biskuit yung nakuha mo! Mamakmak, ikaw na! Galingan mo para meron ka na din, ha? Game na! Kalamansi! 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 Kalamansi ulit! Ito naman. Oh, kamyas naman! Ate Colleen, ikaw naman ulit! Galingan mo para meron ka din! Game na! Kalamansi! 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 Wow! Wala, ang ganda naman ang sayo! Wow! Ala, ako na naman ulit! Bebang, galingan mo Kalamansi, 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 Panalo ako! Eto sa akin! Kalamansi! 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 Ay! Kaya! Ang galing! Wow! Dalawa na sa'yo! Kalamansi! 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 Kalamansi!
Len, pulbo ka na! Galingan mo para meron ka din! Kalamansi! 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 Pulbo din! Ate Kul, ikaw na, galingan mo ha! Kalamansi! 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 Pulbo din! Pulbo! Pulbo sa'yo! Bakit nakabaan ako? Bakit malikot? Ano ba yan? Magnatical naman! Galingan mo uli ah! Kalamansi! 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 Pulbo! Pikit ka! O sige, lemon na lang! Lemon daw. Piyang-piyang ikaw naman! Galingan mo! Kalamansi! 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 Pulbo ako naman maglalagay! Ay sige, ayan na lang sa'yo! Lahatin mo yan ha! Ang asim niya! Galingan mo ay kuno lang walang nakuha! Kalamansi! Kalamansi! Kaya ka agad, tignan mo! Hindi ka marunong eh! Kalamansi! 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 Biskit ulit! Ang galing mo! Si Makmak na lang walang nakukuha ah! Last round to ha! Kalamansi! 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 Magaling ako dito! Kalamansi! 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 Gusto ko yung favorite ko makuha! Kalamansi! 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 Yung favorite ko! Galingan nyo din para may makuha kayong soft drinks! Kalamansi! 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 Ang galing naman! Yung panggalingan mo, last na yan! Kalamansi! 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 Wow! Ang galing mo naman! Kuya Makmak, ikaw na, galingan mo ha! Last na yan! Good luck, Kuya Makmak! Kalamansi! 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 Hala, wala ka pa rin! Ano ba naman yan? Ikaw na kulin, last na yan, ha? Galingan mo din! Kalamansi! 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 Wow! Ang galing mo naman! Ang galing mo naman, Ate Kulin! Yay! Paano ba yan? Wala si Kuya Makmak, hindi siya nanalo. Bigyan na lang natin sa